Prezidente Repúblika la'o koñesimentu ba sidadaun estranjeiru na'in-tolu ne'ebé tama territóriu nasionál ho jet privadu no husu ba autoridade seguransa atu investiga kazu ne'e. Semana kotuk aviaun jet privadu ida husi Indonézia tun iha aeroportu Comoro, ne'ebé alegadamente atu tula sai sidadaun Indonézia na'in-tolu ne'ebé tama mai territóriu nasionál, nu'udar bainaka espesiál Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian. Nune'e ba jornalista sira, Xefe Estadu afirma katak la iha koñesimentu ba sidadaun estranjeiru na'in-tolu ne'e, no alega katak ema balun mak utiliza nia naran hodi fasilita sidadaun na'in-tolu ne'e tama mai Timor-Leste, tanba ne'e Prezidente Repúblika husu ba autoridade seguransa atu halo investigasaun ba kazu ne'e ho kle'an. Sé mak hatete atu fasilita ne'e haree be dokumentu ruma para prezidente fasilita, tenke karta ruma husi prezidente, xefe Kaza Sivíl ou vise-xefe Kaza Sivíl. Tanba investigasaun la'o hela para hatene sé mak lori Prezidénsia da Repúblika nia naran. Desde loron hira liubá, ha'u-nia vise-xefe gabinete mai ha'u-nia office, husu. Prezidente iha guest ruma, konvidadu ruma iha ne'e, aviaun ida mai tula sira. Konvidadu sé? Ha'u husu, konvidadu sé? Sira, ha'u husu, fó lista mai ha'u haree. Ha'u haree naran, ha'u ne'e rekoñese ida. I buat tan mak sira ne'e iha Timor tiha ona. Konvidadu saida mak ha'u seidauk simu tan sira. Depois sira sai. Konvidadu saida mak derrepente aviaun mai para tula sira. Entaun ha'u rasik ezije. Sé mak iha prezidénsia uza naran, se uza duni, ha'u la hatene, ne'e mak hatete. Sé maka iha ministériu seluk karik, tanba temi naran, transporte, komunikasaun, protokolu, pertense ba PNTL, ba PCIC ou PGR, para halo investigasaun, inkluindu elementu ruma iha prezidénsia ne'ebé metidu ho manobra ida-ne'e. Se iha karik, ha'u la hatene, ne'e tanba Timor ita tenke kuidadu, ne'e temi naran ida-ne'e, ne'e. Ha'u hakarak haree, sé mak metidu iha laran problema ne'e, ne'e kazu ida kriminál ona, tenke ba tribunál, tenke, la iha toleránsia. Ramos Horta mós lamenta ho servisu ekipa seguransa no migrasaun iha aeroportu ne'ebé autoriza sidadaun estranjeiru na'in-tolu no aviaun jet privadu fila fali ba Indonézia, sein halo investigasaun kle'an. Loos karta sira halo, kuandu sira halo pedidu aviaun atu mai ne'e, sira hatete ami, aviaun ne'e husu autorizasaun para tun, para tula konvidadus prezidente nian. Ha'u la konvida ema sira-ne'e. Ha'u nein sequer hatene. Ha'u la hatene sira loron hira ona iha Timor. Se ha'u-nia konvidadu, ha'u la koñese tan. Se ha'u-nia konvidadu, konvidadu ke la mai kumprimenta ha'u. Konvidadu ke derrepente lalais atu halai sai. Sira uza naran para bele aeroportu autoriza aviaun mai. Mas loloos, entaun nusá mak sira la para aviaun ne'e to'o investigasaun remata. Ne'e ha'u hakarak hatene hosi SNI, PCIC, PNTL, aeroportu, autoridade aeroportu, sé mak autoriza aviaun ne'e bá. Klaru, pode ser ke afinál aviaun ne'e kulpa la iha. Aviaun ne'e mak freta de'it, prontu. Sira la hatene buat ida. Mas be buat tan mak na'in-tolu ne'e. Sira halo saida iha Timor? Tanba sá derrepente tenke aviaun ida mai husi Jakarta? Nusá la hein aban maka be. Pedidu ida falsifika prezidente nia naran ne'e, prezidente konsidera oinsá? Ba, ne'e krime, ne'e krime. Mas tenke haree se ema ruma iha prezidénsia maka ko'alia duni ka lae, ka ne'e ema inventa. Tanba atu autoriza aviaun ida mai, la'ós ha'u mak autoriza. Se ha'u iha amigu ruma, boot ruma hakarak mai, klaru, ita lui prosesu normál, prezidénsia halo karta ida, ke xefe Kaza Sivíl, ka vise-xefe Kaza Sivíl, maka hakerek. Ne'e ho naran kompletu, buat hotu-hotu. Ida-ne'e ami la hatene buat ida. Prezidente iha tempu atu bolu SNI atu, prezidente iha tempu atu bolu SNI. Ha'u koordena tiha ona ho PGR, koordena tiha ona ho SNI, ha'u hatene tiha ona, ha'u simu ona relatóriu preliminár, ordenasaun sira halo investigasaun na manas loos. Antes ne'e GMN tenta ona hodi konfirma Prezidente ANATL kona-ba sidadaun estranjeiru na'in-tolu no aviaun jet privadu ne'ebé tama mai Timor-Leste, maibé la disponivel atu fó klarifikasaun. Agostinho da Costa, GMN.